6 5 4 3 diretso 3 Primera rin to. first gear. Neutral na. Neutral na. Dasig ang lubag ko. First gear. First gear. Ito yung kasunod. Neutral. Half Gamay pitik na dyan. na neutral. Tunggan mo kay gitiyog. Pag isa ka, amor pag second, nandyan second. Ay, hindi. Neutral pa. Ito pa sa ka pa. Masaka pa. Yan, second. Na gitiyog ang sa clutch. Main shaft. Ay, nagano. Neutral siya. Third. Fourth. Oh, ay, sixta. Sige, kintaran niya. Fifth or fifth run. Kintaran. Ada sixta na. 6 5 4 3 2 Gamay lang. half neutral. Sige ba? Ay, hindi pa mo. Para segunda na. Nana mo pa rin. Are. Segunda na pa. First gear. First gear na. Are ang neutral. Diyan sige. Yan, neutral. Neutral. One down. Na. Awat yung manrabas na sa lima. White oil. White pati oil. White oil. First gear, gatiyog. Neutral. Wala gatiyog. First gear. Second. Uy. Okay, kasi radio. Sige. Na. Third na. Fourth. Fifth. Sixth gear. Sixth gear na. Ayos.